Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nĩenda kũkwata, nĩenda kwosa kamwanya kano by the way namba mũthokye piũ katika studio sitũ sya Ekai Tũneene mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũla mũthenya nĩmũtavasya wa katano, wa katano wa wendo. Na twĩna mrembo fulani, by the way, Ũkamba, nĩnambia ũlika kũndũ, eh? Na ũmanzia mrembo fulani, tũkwĩtha tũikũna story nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. So, mashabiki maitũ, by the way, nĩenda ũmũkwata ũeni mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Na ndikwenda kwananga, by the way, time yenu mũno. Nĩenda namba ũmũnenga mwanya ambe ũtũkethya, na aitũtavya ũndũ wĩtawa, nĩkenda wĩse kwĩthĩa twambĩĩte o nesa. So, mashabiki maitũ, by the way, nĩngwenda ũmwona vara katika comment section, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtũendee na ũthokya mgeni waitũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ katika studios. So, mgeni wetu, karibu sana. Asante. Karibu sana kwenye studio zetu. Nĩenda wambe ũsyaĩĩsya camera, by the way. Wambe ũkethya mashabiki maku mũno, na ũimatavya ũndũ wĩtawa kwa masyĩtwa. Yeah, nĩtawa Alma Mũtheu. Lakini sasa tuko kwa show ya Kikamba, nĩtawa Mũtheu. Tuachane na hiyo Alma. Nĩtawa Mũtheu. Yes. Na I'm very happy to be here. Karibu sana. Yeah. Karibu sana. So, mũndũ ũkwĩtwa Alma. Alma kana Mũtheu, home nĩ va? Home nĩ Masakũ. Vandũ vetawa Wamonyo. Yes, mashabiki ma Wamonyo. Eh? Mashabiki ma Wamonyo, by the way, nĩenda ũmwona vaya katika comment section, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũendanĩtye nesa. O tondũ ũndũ nĩnamũtavya ũmũnthĩ katika studios, by the way, nĩna mũeni wĩtawa Alma Mũtheu, kana wamwenda no ũmwĩte Mũtheu, eh? Ũmũnthĩ nũla mũthenya nĩmũtavasya wa katano wa wendo, na in the building nĩna mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu, by the way. Na Alma Mũtheu ena YouTube channel yake. Tafadhali nĩenda twambe ũsemba katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu, ĩkenda, by the way, twambe subscribe. Tafadhali, tafadhali tu subscribe, eh? Nĩnamũtavisye ku subscribe account-inĩ either free, by the way. So, tafadhali tũsembe vaya katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu, tu subscribe, na pia ũĩthukĩĩsangia some of the videos ila ũmwĩkĩĩte, by the way, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Tafadhali ngwenda ũmwona katika comment section, wĩse kwĩthĩa nĩmwatũtavya mũendee na ũtũkwatĩa mwĩ ngalĩko ĩva. Tafadhali, by the way, andũ ma Masakũ, ũmũnthĩ mwĩ represented kabisa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu. Tafadhali, mashabiki maitũ ma Kitui, mashabiki maitũ ma vandũ vetawa Makueni, na mashabiki ala ma kũu Ilovi takwa, eh? Ala mashabiki nĩmũtavasya maĩ fare matenũka, lakini by the way tũnaisye, nũndũ Ũkamba nĩ kuie. No twĩnũkie. Lazima. Twĩnũke. Ni lazima tu. Lazima. Ĩĩ. Now, mũndũ ũkwĩtwa Alma. So, Alma, wĩ watũtavya mũsyĩ nĩ Wamonyo. Ũsyaĩtwe Wamonyo? Ĩĩ, nye nĩsyaĩtwe Wamonyo. Kweli? Masakũ, yes. Ka village ketawa ata? Kana nĩ Wamonyo, Wamonyo? Wamonyo is the village, Machakos is the town. Yeah. So, kuma kwenyu mpaka Machakos nĩ ta kilometers ta siana? Kwa no ũtembee, no ũtembee, by the way. Ndũtembea na hapo kwa kilomita sijui, but ni around, just like 20 minutes. 20 minutes. Kuma Machakos town. Yes. Yeah. Lakini andũ ma Masakũ bado, methaa ma andũ ma ushago, asu methaa bado andũ ma Ilovi, nũndũ Masakũ twĩw'aa, by the way, ve ĩvinda ya capital city. Tumĩte Masakũ ku nthĩnĩ, ko tumĩte Masakũ town. Lakini etha kuma kwenyu mpaka Masakũ ni like 20 meters. 20 minutes. 20 minutes, eh? We nĩwĩsĩ kuma kwitũ mpaka town ĩla ĩ vakuvĩ ni almost 50 minutes. Anyway. So, tafadhali, twende tũyatĩanĩa vaya katika mitandao nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, Alma, by the way, wĩna social media accounts? Yes. Alma Mũtheu, kĩla vandũ. Kĩla vandũ. Katika Facebook, Alma Mũtheu. Okay, Facebook ni Alma Mũtheu Official. Oh, yeah. Instagram, Alma Mũtheu. YouTube, Alma Mũtheu. TikTok. TikTok, Alma Mũtheu. By the way, TikTok nĩtũkwonete, by the way, ũitesa mũno vaya katika TikTok. Nĩnameie, nĩnekiwe TikTok nĩ a very good friend of mine wĩtawa Steven Kasolo. No mwĩsĩ? Ĩĩ, ĩĩ. Ve Mũkamba ũtesĩ Steven Kasolo naku. Steven Kasolo nĩwe ũnosiambĩkĩa TikTok, eh? So no twĩthe twĩatĩanĩa vau, by the way, eh? Okay. So twatĩe mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu katika social media accounts, eh? Alafu pia katika comment section nĩngwenda ũmwona, by the way, andũ ma Wamunyu nĩngwenda ũmwona. Andũ ma Machakos, mwĩ represented. Tafadhali tũkũlye mũndũ ũkwĩtwa Alma mokũlyo vala katika comment section. Julius Watheka nĩnakuona, Grace Moli nĩnakuona, yani nĩmwona piũ. Wĩsĩ, Alma wĩna mashabiki maingĩ mũno pia, Akamba, mĩthĩtwe mũikwatĩa kũla TikTok. Onakwa nĩtha shabiki mũnene waku, nĩtha ngũkwatĩa kũu TikTok, eh? So, karibu sana katika studios, eh? Asante. So, wasyawa vaya Wamunyu, eh? Kwa family ĩla ũtanatũtavya, lakini no nĩsĩ nũtũtavya. Maisha mailye ata? Maisha mailye ata ata? Mailye. Like, maisha mailye ata? Wĩsĩ, wasyawa, nĩkwĩthaa life ĩla ya wana, mũkaendaa kũuta kĩw'ũ, mũkaendaa kũthaũka na mũthanga. Eh? We, mathaũ asu nũmesĩ kweli? Nĩmesĩ, lakini nye pala nĩsyaĩtwe, tasye, I don't know why, but ndyauta kĩw'ũ, ndyathi mũũndanĩ, syĩndũ ta isu. Ndwathi mũũndanĩ. Tafadhali, mashabiki maitũ, akinya mũũndanĩ ta mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu. Nĩenda kuona katika comment section, eh? Hey, nĩnakuona. Kevin Mulei, nĩnakuona. Kevin Mulei easya e vandũ vetawa Tasia. Grace Moli easya e vandũ vetawa Zimmerman. Tafadhali, mashabiki ma Wamunyu, nĩngwenda ũmwona. Mwĩndavye kana nĩmwĩsĩ mũndũ ũkwĩtwa Mũtheu. Mwĩndavye etha, by the way, mwasoma nake. Ũsomete kũ? Na ndyasomea kũu. Ndwasomea kũu. Wasomea kũu, no Ilovi? Nasomea kũu. Lakini nĩnĩsĩ wĩthaa na mabeshte Akamba. Of course. Ambao makethya mũno, by the way, nũndũ nĩsĩ nĩmakwĩtha maikomana na interview ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. No ũmatavye masyĩtwa. Ti ala masyĩtwa ma kũu Ilovi. Ala masyĩtwa ma kũya. Kũya mũsyĩ. So, makethye mũno. Ketha, kana mbo kethe nyakwa. Yes. Nyakwa. Mam etawa Elizabeth Mutia. Yes. Na nĩkethe Charity Mũtheu. Charity Mũtheu is my friend, yeah. Charity Mũtheu. She's my very close friend. Yeah, ũsu no nĩmũkethye onake. Ndinaiwa ũkweta jamaa vau. Ũndũ ũte mabeshte Akamba ĩndĩ nini, mami jamaa minati, yani, eh? Onetha ndwĩ na mũkethya Kasolo nũndũ wa mbĩa. Na ũkethya Kasolo. By the way, mwini wa gospel yo kama ni wĩsĩ, apart from Kasolo. Ĩĩ. Ũ. Etawa ata? Ndĩsĩ. Just, ndiketha ne Mielo weta. Mielo. Justus Mielo. Mielo, yes. Oh, Justus Mielo. Ah, kumbe nĩwĩsĩ Justus Mielo. Justus Mielo, by the way, nĩ mwini mũnene mũno wa kũya Ũkamba. Na Purity Kateiko. Na Purity Kateiko. Ndavya wathi ũmwe wa Purity Kateiko. Wĩtawa Mami. Mbona unacheka? Wĩtawa Mami. Kevin Mulei, by the way, you say Kevin Mulei, ye, nĩ wa kũya kwa Purity Kateiko. Oh. Yeah, na nĩmwona vano katika comment section vano nĩona asĩtie, tuende na ũmwathima nesa, yani tuende na kuna maũndũ nesa. What about ma secular, ma benga, benga, benga hivi? Kativoi. Kativoi, Ken wa Maria. Ken wa Maria. Alex Katombi. Asu nĩmesĩ kwa wingi. Tafadhali, tafadhali, mashabiki maitũ, nĩenda mũtũkwatie, nĩenda mũtũtavye mwende no tũkwatie ata mwĩ ngalĩko ĩva. Ũmũnthĩ katika studios nĩna mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu, by the way, na nĩnamũtavya Alma Mũtheu ena YouTube channel, by the way. Na YouTube channel yake, by the way, nĩ channel ĩmwe nene mũno, ĩthĩtwe yĩka nesa kũya ngalĩko sya Ũkambanĩ na ngalĩko sya Ilovi, by the way, eh? Yani, Alma Mũtheu nĩwe representative waitũ kũno CBD, kana kũno Kanairo. Catherine Mbinya, Catherine Mbinya, nĩnakuona, nĩnakuona wĩasya, kuma vano Pipeline nendete, okay, Alma Mũtheu mũno, mũkethye mũno, na nĩngwenda nĩse kuja. Okay, sawa, sawa. Mũndũ ũkwĩtwa Catherine Mbinya, message yaku nĩkũvika. Christopher Mweu nĩnakuona, easya kethya mũrembo ũsu mũno. By the way, namũtavisye Akamba twĩthaa twĩ athime. Piũ. Twĩthaa twĩ athime na mĩrembo mĩtoto. Iwĩsĩ ũla wathi wa Alex Kasau wĩtawa Mĩtoto. Nĩwĩsĩ. Lakini ndũkambĩe nini. Ndikwĩw'ĩte. Tafadhali tũsubscribe account ya mũndũ ũkwĩtwa Alma, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ o nesa. So, Alma, nĩenda, Wĩtha wĩ content creator, tiw'o? Yeah. Nĩenda wambe ũtũtavya, kana wambe ũtavya mashabiki maku, wĩkaa content ya mũthemba mwaũ katika YouTube? Oh, katika YouTube. Yes. YouTube nĩkaa group content. Na syĩthaa syĩ just interesting and fun games. Yeah. Vena, katika group ĩsu wĩthaa nayo, vethaa na Akamba? Ĩĩ, mevo aingĩ. Ukweli? Mbona ndinew'a makethya, by the way? Nĩnĩsĩ nĩmaũkomana nayo. Nĩsĩ nĩmaũkomana na interview, by the way. Mbona nakethya Charity na etha. Wakethya Charity, eweka. Ĩĩ, okay, na Keila. Hey, Keila. Keila Angie. Yes. So wĩka group content. On YouTube. Lakini ndũtũmĩa lugha ya Kĩkamba. Aye, nĩtũmĩa Kĩsũngũ, yes. Yes. Akamba tio mwĩsĩ twĩthaa twĩ asomu, by the way. Na ndiĩsĩ andũ matũtharaĩa, ĩkĩ ona yo tũsomete. Ti asomu mũno, twĩ asomu mũno, tiw'o? Twĩthaa ti asomu. Yes. So, mashabiki maitũ, tũkomane vaya katika social media ya mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu, by the way. Nĩenda ũthi ũatĩĩe mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu vaya katika social media, by the way, na ũimũkũlya mũkũlyo, na pia ũmwandĩkĩa ka message vaya katika DM, eh? Na pia katika video syake, by the way, tafadhali nĩenda tũthi tũ watch video sya mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu. Nĩ video ĩmwe very interesting, yani ndwĩsa ũkwatwa stress, by the way, ũendee na kwĩloela video sya mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu. Yani etha nũkwenda ũtheka yu, tafadhali thi katika YouTube, andĩka Alma Mũtheu, nũkwĩtha ũikomana na video syake, alafu tũ subscribe, tũ subscribe. Niende nũmwona vyũ Kisilu Benson, wĩasya nĩndĩ natonyelela. Asante sana, karibu sana. Niona Christopher kwasya e kũndũ kwĩtawa Kitui Mwingĩ. Mwingĩ nũkwĩsĩ, by the way? Ĩĩ, nĩkwĩsĩ. Mwingĩ wĩsĩ va? Nĩsĩ tu Mwingĩ. Mwingĩ town. Nĩsĩ tu Mwingĩ town. Mwingĩ town, eh? Ngalĩko ya Kitui. Yes. Ĩ Kitui County. Kitui County. Ĩ ngalĩko ya kwa, ĩndĩ ve mwini umĩte ngalĩko ĩsu, ve mwini umĩte ngalĩko ĩsu ya Mwingĩ, tafadhali, etha ve mwini umĩte ngalĩko ya Mwingĩ, nĩngwenda ũmwona vaya katika comment section, mwendee na ũtũtavya. So, katika family yaku, mwĩ syana syana? Twĩ syana ilĩ. Nye na brother wakwa mũnini. Brother waku mũnini. So, wĩ first born? Yes. Tafadhali, ma first born, ũmũnthĩ nithyĩ, ni sisi kusema. Na mũndũ msibidhi na mwasho ino, nithyĩ tũngĩkomana ona ma first borns na ma second, no, ma first borns na ma last borns. Second borns ndinesa ũsyona. Third borns. Tafadhali, mwĩva? Nĩngwenda ũmwona, by the way. Nĩngwenda ũmwona, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwatũtavya maisha ma kwĩtha wĩ second born kana wĩ third born methaa mailye ata. So, nĩenda ũtũtavye game ila mwathaũkaa mwĩ syana. We? Kana we wĩ ila syana itathaũkaa, ũkĩsĩa kwĩthĩa, yani, nĩ syana ila cool kids, methaa na maũndũ maingĩ. Si cool kid, but mimi, when I was growing up, nilikuwa, oh, ndia allowiawa kũ Kũthaũka. Mingle na andũ angĩ, na syana ingĩ. Inya kwenda tu nĩkale nĩ nyoka, nĩsome, natwawa boarding. So, So maisha maku ma wĩ mwana, no, inye nĩ na brother akwa tĩithyoka. Mwĩumalũka. Tiaumalũka, tiatindaa na andũ. Mum ta waĩ strict mũno, by the way. Very strict. No wonder we Very, very strict. We kelĩtu disciplined, eh? Eh? So, woka wasoma primary school, wamina, wathi high school. High school wasomea va? Camel Girls. Ka? Camel Girls, Mbiuni. Oh, Mbiuni. Yes, hey, tafadhali. Andũ ala masomaa na Alma, tafadhali, vaya katika comment section, nĩngwenda ũmwona, nĩngwenda wĩse kwĩthĩa tuendee o nesa. Sharon Dan, nĩnakuona wĩasya, "Hi Robert, tuned from the Thika, salimia Mũtheu sana." Nĩwakethwa, nĩ shabiki wĩtawa Sharon Dan. Na yatusya aendee nũtũkwatya nesa e vandũ vetawa Thika. So, wĩna mashabiki pia ma kuma Thika. Na pia twĩna mashabiki ma diaspora. Yeah. Yes, twĩna mashabiki ma diaspora. That's amazing. Mashabiki ma kũndũ kwĩtawa US, Wow. Mashabiki ma kũndũ kwĩtawa Qatar, twĩna shabiki ũngĩ pia wĩtawa Eva Praise wa kũndũ kwĩtawa, nĩ Qatar ĩndĩ kana nĩ kũya nthĩ ila sya Uarabu. Saudi. Saudia. Tafadhali, Saudi Arabia. Tuendee no mũkwatya nesa. By the way, kwĩthĩĩtwe kwĩna maũndũ mate maseo methĩĩtwe mayĩkĩka kũya nthĩ sya Saudia. Yeah. Tafadhali, nũkomanĩte na story sya mũthemba ũsu? Nĩkomanĩte na story isu mũno, especially on TikTok. Wĩthĩa ne mũndũ alitreatiwa vibaya, alipigwa, aliuliwa, alikuwa anawaka kama house help mahali. Ayu ndiseng'a yu ĩ, mũndũ ĩ, tumeenda huko kazi, alafu tunaenda tunauliwa. Lakini ve mũndũ nĩnonie ayasya ĩ, ve mũndũ katika TikTok nĩwĩe ayasya ĩ, andũ ala mo mistreatiwa kũu, mena, nĩmo methaa na makosa. Kana asya nĩmo methaa na makosa. Nĩkĩ? Nũndũ nĩnĩw'ie ũmwe ayasya, wathi kũu kũthũkũma, ve wĩa ũla ũnengawa. Like, etha waewa wĩkaele ũsũvĩae kana, stick to that job. Kana kau na kakũtũma kĩkombe, kakwĩa, "Alma, thi vaya kitchen wĩmbete kĩkombe," waĩle kwĩka ũu, ndwaĩle kũargue. Etha wathi kũu wewa, wĩa waku nĩ ũsũvĩa tũkitĩ, tũla tũkitĩ twa nyũmba. Stick to that. So, wethĩa easya, etha ve andũ methĩĩtwe mai mistreatiwa nĩ andũ ala methĩĩtwe maybe meũthi kũu kwĩthĩa mena vichwa ngumu, lakini wavika kũu so no kwĩthĩa mayũka kũemanwa nũndũ wa kichwa ngumu, exactly, wafanyi kile anaambiwa afanye. Yes. Anyway, ĩsu itayo itha main cause ya andũ kwĩtha mayemanwa ngalĩko isu sya Saudia. Lakini pia nĩtwonete, onetha andũ nĩmeũmistreatiwa kũu. Every day, every week, twĩona andũ maendete kũu. Of course. What is your take? Nye nĩona ĩ, people are going there to look for jobs. So, unajua ukiwa huku, kwanza Kenya, right now, Kenya is, hakuna kazi, hakuna kazi. So, kama huko ndio kuna kazi za haraka na za rahisi, unapata watu wengi wanaenda huko. Hata kama umeona kuna people are being mistreated, you can't keep on staying here in Kenya and you don't have anything to do. You don't have money, you can't buy food. You'll just have to go. Yeah, so me, my take, me, I can't judge them. Hata kama wanajua people are being mistreated there and they still go, it's because they don't have any option left. But options ita sivo. Because in Kenya, kũũ Kenya? Yeah, in Kenya kwĩna opportunities. Siva. Wewe umesave mbesa ziana katika TikTok. Aje, nenge asuko me TikTok, mo nĩmesĩ TikTok, nĩmesĩ ũtũmĩa TikTok. Ndio kĩtumi twĩ vano ũmũnthĩ kenda ũse kwĩthĩa nĩwatũmĩa ũtũmĩa TikTok. Maisĩ ũtũmĩa TikTok. Maisĩ ũtũmĩa TikTok. They don't know how to use TikTok. They don't even know what TikTok is. Are you sure? Yes. No, as long as wĩna smartphone. Ona kwenye ndinesa wa TikTok. Lakini through a friend. Kwani ko kĩla mũndũ wĩna that opportunity. Ti kĩla mũndũ wĩna iPhone, ti kĩla mũndũ wĩna ring light, ti kĩla mũndũ wĩna light sya kwĩka TikTok. Si kila mtu ako nazo. Sasa mtu ana have kufuata kile yenye anaona anaezana nayo. Lakini Alma, katika TikTok nĩtwonete andũ meũblome kũla ushago, kũla mashinani. Yani vienyeji fulani ukuona osio sio, lakini, okasimu. Lakini kĩndũ kĩĩ kĩkwenda strategy. Unaweza blow up ukiwa ushago, yes, but kama hauna strategy, you will not be making money. Uta blow up, yes, your videos will get likes, yes, but you don't have a strategy, you'll just get the likes and remain and stay at home. We wambĩĩsye ata? Twambĩĩe vau, we wambĩĩsye ata? Kĩndũ kĩĩ kyonthe kyasyoka vala nĩ. No, imwisi, twenda at least ũmũnthĩ ũtũchanue. Nĩndo ũtũnenge some tips sya ũla ũndũ wambĩĩsye. Nũndũ, by the way, katika TikTok wĩna followers meana? Over 560,000. Over 560. Niona ndĩsĩ kana nĩvikĩte ngili. Tafadhali. Mashabiki ma mũndũ kwĩtwa Alma, tafadhali mwimbatĩe nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twavika vandũ. So, wĩna over 500 followers on TikTok. Yeah, 500K. Nĩkwatĩ nĩ ũtongoesyo Ũkambanĩ. Ũkambanĩ. Ve mũndũ ũngĩ wĩna nini? Ninye, by the way. Nĩ ũtongoesye. Yeah. Wambĩĩsye ata? Onakwa ndyambĩĩa, of course, I didn't have the tools, everything, ring light, I didn't have a phone. Natũmĩa Infinix, yetawa ata, Note 4. Yeah. So I started, like, I downloaded the app. Na nona andũ mayĩka videos kũu. It got to a point where I was like, "Why am I not trying this? Kwa nini mimi sifanyi hivi? Kwa nini nisi, you know? Why not me? Why am I not doing it?" Naelewa. Naona andũ maipost acting content, naona comedies, vitu mingi watu wakifanya. Na nye nengi, I believe I can do it too. So let me sign up, 'cause hiyo time nilikuwa nime download the app, but to just watch the videos. And that time the app was called Musical.ly, not TikTok. So mi nilikuwa tu nime download nikuwe naona videos. So there's just one time I decided to sign up. Nika sign up, nikaweka details zangu, na nikajiambia siku moja I will create a video. So I created a video one day. I was really struggling. Ndyaĩ na likes, ndyaĩ na views. Na create ya content ngasovya video ĩkalaikiwa no inye ningi. O like yakwa nĩ nyoka. But that didn't make me stop. 'Cause nilikuwa naona, this is something that I can do. I like to act. I like to do the skits. I can easily grasp the words without even having to repeat the video mara mingi. So nilikuwa naona, this is something that I can do. So I never gave up. Mi nikaendelea tu kucreate video zangu pole pole. So after tuseme some months, it took long by the way to be recognized. So after some months ndio sasa nikaanza kuona traffic inakuja. Unapata 200 followers. Oneo yamoka wĩna plus 50, kesho 1000, hivyo tu, mpaka nikafika penye niko. Wow. Yes. Wow. Na yu nĩwaĩna challenges ĩvinda ĩsu wa create maybe content yaku? Nena challenges mbingĩ mũno, starting with I didn't have even the equipment to shoot. I didn't have a nice phone. I was just there. Nilikuwa tu nafanya vitu just because. Yeah. Unaelewa? I was just doing it because I want to do it. Na ti ati nenda pe mũndũ ngwenda kuonya. I was doing it for myself 'cause I know I can act. I know the capability that I have. Watu wengine wenye hawajui. Mi naweza kuwa nikijua. So I started doing it. I remember I bought my ring light nikiwa like around 30,000 followers hapo. That's when I bought my first ring light. And it's my mom who bought it for me, not me. For real? Yes. Mam ndapinga nini yaku, ndapinga ũyĩka TikTok? Nĩwapinga. Of course, of course, nĩwapinga. Lakini namwĩa at this point, itabidi tu. Yu tĩka ata, mam? Na ĩngwenda. Yu tĩka ata? Like, mamangu anajua mimi I'm very persuasive if I want something. So, akadecide tu, acha niache kushinda nimebishana na huyu msichana. Akanitumia pesa, mi nikaenda nikanunua ring light. So that was my first ring light. Na hiyo ndio nimekuwa nayo. Iliharibika, like, last month. Yeah, na imeniserve for, like, 5 years now. Yeah. Let me, eka nĩkũlye mwe ati. Kũlya. Nĩwakethwa mũno nĩ DJ Lebs. Uwi, ndiaketheka mũno. DJ Lebs. Ati, ambia Alma ongee Kikamba. DJ Lebs. DJ Lebs, ninakuona, JB Official. Sema kũlya la mitoto yake ĩva. Aya. JB ekũlya ĩ. JB nũ? JB nĩ fan waku vano. Ekũlya la mitoto yaku ũtembeaa nayo ĩva. Nĩ mitoto ĩva ĩsu ĩla tũneenea yu? Mitoto ai, nĩ, we, JB, wĩmaanisha mitoto ĩva? Nĩkwasya na nĩ eĩtu ala mu actia namo. Kana your friends, ala mu actia namo. Oh, nengĩ mai shughuli syoo, mai busy. Tafadhali, nĩtũkwĩtha tũimamantha. Next time, Alma ũkũka vano nĩ mwĩoke na squad yake yonthe, by the way, nĩkenda ũse yonthe pyũ. Next time nĩngũmaete yonthe. Andrew Moli, Andrew Moli nĩona ayasya, Andrew Moli, "Hi Robert, tuned in nikiwa Ngong Hills. Salimia Mutheu sana." Ndwakethwa nĩ Andrew Moli. Nimesalimika, Andrew. Nĩona andũ vaya mengivĩte, Joyce Moses nĩona kwasya, "Say hi to this girl, Helma." We, yani, mashabiki vaya, by the way, nĩona vano, Nimesalimika, Joy. Nĩona vano maendee no kũtinĩa. Iwe si ũtina. Iwe si ũtinĩa mũndũ. Koi Mũkamba we. Tafadhali, mashabiki maitũ, twĩthe twĩatie mũndũ kwĩtwa Alma vaya katika social media accounts, na nĩamũtavya, by the way, etha nũkwenda ũtheka, tafadhali, etha wĩna tu stress, etha ve mũndũ ũkũthatisye, nĩenda ũlike account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu, tafadhali, nĩenda watch tu videos tũla twake twĩ vau, by the way. Yani wĩtheka ũmũnthĩ, wĩtheka, you'll thank me later. Tafadhali, tuende onesa. So, mũndũ kwĩtwa Alma, woka wa create, wambĩĩa kwĩka content ĩsu ya TikTok. Yes, yo weekend wambĩĩa kũĩvwa. Kana wambĩĩa ũ make pesa in, ĩtawa ata? TikTok. Yes. It took long, muda mrefu by the way, 'cause nambĩĩisye 2019. Nĩwona? Wambĩĩisye 2019? Yes. Nambĩĩisye TikTok 2019. So, twasye, like, 2021. 2021, yeah. Yes. Hapo ndio nilianza kupata brands zinani approach. Yeah. After 2019, 2020 on there. So 2021. Twasye 3 years, yeah. 3 years later. Yes, 3 years later. Yeah. Wow. Mashabiki maitũ tio wewe, tafadhali, etha nambĩĩsye TikTok ĩyo. Ona ndũkethĩa wasiwasi, no tũvika. Nyie nĩnambĩĩsye, by the way. Na nĩ, no nĩmĩkĩe sure inambĩĩa ũkwata mbesa ta mũndũ kwĩtwa Alma. Na Alma nĩwe mũeni waitũ mũthenya wa ũmũnthĩ, by the way, London nĩ mũtavisya, na atwĩa, mũsyĩ nĩ vandũ vetawa Wamunyu. Tafadhali, Machakos, kũya kwa governor, nĩendete piũ governor wĩtawa, wĩsĩ governor wa Masakũ no? Ĩĩ. Etawa ata? Naku. Etawa ata? Ndavye governor wa Masakũ ũndũ wĩtawa, by the way. Ndũkasye Sakaja. Ĩĩ. No wĩse kwasya Naku Sakaja, nĩemata by the way. Ũmanya governor wa kwitũ. Tũtavye. Mũtũa. Ena governor wa Masakũ etawa Alfred Mutua. Nĩenda ũtũtavye vaa katika comment section. Nenda nĩwachenjeie. Pia, tũtavye mũndũ ũkwĩtwa, Hai, ko achenjeie, ndina kisi. Tafadhali, DJ Labs, DJ Labs, wĩsĩ DJ Labs wa Masakũ. Ĩĩ. DJ Labs nĩenda ũtũtavye, wĩsĩ onake ndesĩ. DJ Labs nĩ wa kwitũ. Ndiĩsĩ kana iwĩsĩ governor wa Masakũ. Onake ndesĩ. Tafadhali, DJ Labs, vala wĩ, vala wendee no tũkwate, nĩenda ũtũtavye, governor wa Machakos etawa ata. Twendee onesa twĩna mũndũ kwĩtwa Alma, by the way, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya TikTok aseũvasya mbesa siana ata. Nyie vau novo ngwenda, by the way, nũndũ madam ũyũ wĩthĩĩtwe oiseũvya mbesa nzeo katika TikTok. So tafadhali, mashabiki maitũ, etha ndũnesa ũlika TikTok, mbesa siemee vau. Siemee vau. Tafadhali, tũlike TikTok, mbatĩe, atĩe mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu, vau tũkwĩtha tũkwony'a tũ tips. Nyie nĩatĩĩte Alma mũno, by the way, kenda wĩse kwĩthĩa wambonia tũshimo twa kũseũvya mbesa. DJ Labs. DJ Labs, yes. Gavana wa Masakũ etawa Wavinya Ndeti. DJ Labs, easya, Hapana. Gavana witũ etawa Wavinya Ndeti. Aya, ve ũngĩ ũkwĩtwa Ann Zirani easya, Alma amechapa vitu vibaya. Ĩndĩ, what do you mean? Nimechapa vitu vibaya aje? Yani, akũnĩte syĩndũ naĩ. Ũkũnĩte syĩndũ naĩ. Imaanisha ata juu? Tafadhali, Ann Zirani, tũtavye, mũndũ Elaborate. Ũkwĩtwa Ann, tũtavye Alma akũnĩte syĩndũ, akũnĩla syĩndũ naĩ va. Nĩkwatĩte vaya kwa governor. Ivaya kwa governor. Nĩ kwa governor. Ivaya kwa governor. Nũndũ nĩona kwasya, Joyce Moses athekete mũno vano kwasya, governor wa Masakũ. Governor wa Masakũ etawa Wavinya Ndeti. Alichenjiwa. Ũvote ava, by the way. Kũu Ilovi. Nyie ona nja vote twambĩĩe o vau. Tafadhali, tafadhali, Alma ndavikĩtie miaka 18. Exactly. Ndavikĩtie miaka 18. By the way, tunatie tuona una celebrate ya 16 years. Yes. Juzi, juzi. Yeah, you can't vote. Yes, tafadhali. Yeah. Alma ena 16 years. Kana ti 16 years. Kana ũvikie 17. Ndina turn change it, turn ya 17 ne. Wĩ 17, no, yeah. Tafadhali no mwĩsĩ syana itena ID syĩthaa sisi magovernors. Tafadhali, tweke mũndũ kwĩtwa Alma mũno. Mumbelewe. Yes. Governor etawa Wavinya. Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti. Alichenjiwa these elections. Nĩkwatia, anachenjiwe election ĩno. Make sure iwenuka, make sure iwenuka ĩvinda ĩno ya Christmas. Ĩvinda ĩno kwĩna nyũnyi, waya nyũnyi, by the way. Nĩwĩsĩ nyũnyi? Ĩĩ. Tafadhali. Tafadhali, mashabiki maitũ, nĩnĩendee no mũkwatya nesa. Anyway, by the way, we mũndũ ano kwasya ena myaka 8. Asya etha wĩna 17, nake ena myaka 8. No sawa, by the way, no sawa. No sawa. As long as we happy. That is what, as long as you're happy, yeah. Kĩu nĩkyo the most important thing. As long as wĩna ũtanu. Yeah. So TikTok, you ũseũvya mbesa siana ata? Approximately, approximately. Kangũtavye. Ndavye. Ndavye. Nĩnaendie kwa interview na nakũlw'a ĩkũlyo ĩtheu. Na na mention. Ayui, nambĩĩa ũkũnĩwa simũ na andũ ma KRA. Andũ ma KRA maikũlya ata? Maingũlya atĩ, "How does TikTok pay? How does TikTok work? We want to know. Are you serious? How are you earning this money?" Yes. Very serious. Na myanya onanya konisi. But okay, I won't mention a nini, I won't mention a number, but nitasema, well, kitambo before nianze kupata pesa, that is, all these years. Okay, maybe nimekuwa nikipata, but ile pesa tu kidogo, kidogo tu ile ya nifanyie hii, niwekee hii, nipostie hii kwa Instagram story, unajua. But when I say I started earning 3 years later, I'm talking about now, like, real earning, like, big brands, you get, yeah. So I'll just say that the work is good, the job is good. And you're really enjoying. Nĩwendee na kuenjoy. Miasyo nĩ sawa we, nasyo nĩ sawa. Yani wese kuwa mũkamba kwasie sawa. Tafadhali, manya e sawa. Nĩ sawa. It's not where I want to be, but it's not where I was. So, mũndũ wĩthaa kwenda ku approach ũmũnthĩ, brand fulani, kana mũndũ wĩthaa kwenda ku approach mũthũkũme biashara nake, atonya kũwatangia ata? Anani DM tu Instagram, kwa Instagram yangu, kwa TikTok yangu, kwa bio, nimeweka phone number, business contact. Yeah. Na, so that's namba ĩsu wĩkĩte vau, nĩwe wĩ nayo kana ina manager? Ninye nĩnayo, ndina manager at the moment. Tafadhali, kũu, wathi katika social media ya mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu, by the way, ve namba ũmũtiĩte vau. Tafadhali, twĩtwose namba ĩsu, tũmũkũnĩe, tũmũnenge wĩa. Namwĩie, Akamba no mpaka, Akamba no tũmĩkĩie a lot of money. No tũmĩkĩie mbesa. Wĩsĩ ve andũ, ve Akamba by the way moseũvya mbesa mbingĩ mũno. Maendee nũseũvya mbesa mbingĩ twambĩĩte naku. Stephen Kasolo, Purity Kateiko. Akamba, ve Mũkamba ũtaseũvasya mbesa. Onakwa no mĩtũkĩ no ngwĩtha ngũseũvya mbesa. Tafadhali, tuatienie katika social media accounts, by the way, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Tafadhali, enda ũnesa subscribe katika YouTube channel yaitũ, twĩtawa Ekai Tũneene. In all social media accounts, by the way, tuatianie vau, tuatianie vau. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Ve shabiki vano ngwĩw'a kũlya, muulize kama ako soko. Twĩsũngĩe shabiki ũsu. Siko soko. Shabiki waitũ nĩkwatya nĩwasũngĩka, lakini no kwĩtha aitũelesya o kwa mbĩnĩ. By the way, amaanisha ata akwasya nde soko. Wĩsĩ no ethĩa ate soko nũndũ e studios sitũ sya Ekai Tũneene, lakini wĩsĩ kwĩthĩa maybe eyo soko kĩoko. So tafadhali, nĩenda tũkũlye mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu mokũlyo, by the way, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Now, Alma, nĩtũnethĩiwe twĩatĩĩa interviews syaku kũya katika mitandao, na wathi vandũ na wethĩa nũneenea ũvoo wa ka relationship kaku o kanini. Nĩenda wamba ũtũtavya atĩ, nĩenda wamba ũtũtavya something about your relationship. Wĩ katika relationship? Something about my relationship aje? Yeah, wĩ katika relationship? Ĩĩ. Nye nĩ ndi sokonĩ. Ndwĩ sokonĩ. Na nĩ katika, twasye tu ndi sokonĩ. Ndwĩ sokonĩ. Nĩtũnonie katika interview fulani, yotwĩka Nĩwadetia jamaa wetawa, okay, etawa, katika nini, katika social media, by the way, aita Kinuthia. Tafadhali mwĩsĩ Kinuthia, mashabiki maitũ mwĩsĩ Kinuthia. Kinuthia nũla wathi katika TikTok, ũmwĩthĩa vau ekĩte dera. Tito dera? Yeah. Ve mũndũ newia kwasya nĩwadetia Kinuthia. Story isu nĩ ya kweli? Interview isu ũnene ya nĩ interview ya Prince Newton, right? Yes. So, I mentioned it as a joke. I just said, Prince Newton aliniuliza the same question. Ati mafans measya mi na Kinuthia nĩtũdatea, nĩ kyaũ, nũndũ tũtindaa ĩmwe mũno, bla, bla, bla. Nĩmwonekete mũitindania nake. Yeah. Yu andũ masya wĩ, Prince Newton ndangũlya. Namwĩa, yeah, we've dated for 2 years. O ta mchezo. Na nasyoka nasya, we, it's a joke, it's a joke, guys. Kinuthia is just my friend. So, ndwaĩ serious? So, to answer your question, no, serious. Ndyaĩ serious. Of course not. Tafadhali, Kinuthia. Kinuthia, etha Kinuthia, wewe wa Kikamba. Ni wewe wa kinini? Tafadhali, Kinuthia, etha nĩwende no tũkwate, tafadhali, katika comment section nĩngwenda kuona vau, by the way, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya story isu, mũndũ ũkwĩtwa Alma Mutheu, ũendee na ũtũtavya kana nĩ story ya ukweli. Tafadhali, tafadhali. Nĩendee no mwona piũ, by the way, Anzirani nĩnakuona, Kevin Mulei nĩnakuona, yani, nĩendee no mwona piũ, by the way, mashabiki maitũ, na nĩmũnete ndaĩa mũno. Tafadhali, ũmũnthĩ katika studio sya Ekai Tũneene, nĩna mrembo fulani wa Ukambani, kũndũ kwĩtawa Wamunyu, etawa Alma Mutheu. Na Alma Mutheu, by the way, nĩmũtavisye wathi katika social media handles, by the way, nũmũkwatya vau, etawa Alma Mutheu. Wathi katika Facebook, etawa Alma Mutheu Official. Tiw'o? Yeah. Facebook. Katika Instagram, Alma Mutheu, Twitter, Alma Mutheu, TikTok, Alma Mutheu. Tafadhali, tuatianie vau, tuatianie vau. Na kwenye personal nĩtawa Robert Mue, by the way, in all social media accounts. Tafadhali, tuendee na kuatiania vau nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ o nesa. So, Alma, katika industry ĩno ũlikĩte, industry ya entertainment, nĩenda ũtũtavye some of the challenges ila ũkomana nasyo. Kana ila we waakomana nasyo. I'll start by saying, ti kĩla mũndũ ũkwendea ũseo, na andũ aingĩ moona kĩndũ kĩta competition, mechosa ta competition. So I'll start with, like, watu wenye tuko kwa game pamoja. Those people are very jealous. Unapata mũndũ ndenda kũtetheesya nũndũ at the end of the day aũtetheesya no mũvĩta. Una understand? Yeah. Ndenda kũkwata kw'oko, 'cause at the end of the day, aũkwata kw'oko nũkwĩtha mbee wake. Imekuwa ni kama there is competition. Ũyĩthĩa you don't even know who your real friends are. You don't even know who you should open up to, who you should tell about your issues, your problems. Nũndũ the moment you tell this person, kesho unaisikia imeshaenea, iko kule, imesambaa. So that is, like, the biggest challenge, that hatuwezi sapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Because tuketha ti supportive sisi wenyewe kwa wenyewe, that's a lot. And that's enough for us to grow. Unajua, that's, like, very enough. Lakini koti kwatana moko andũ, vai mũndũ ũkwenda ũvĩtwa, kĩla mũndũ enda kwĩtha e weka, unaona? That's, like, the biggest challenge. The other challenge nitasema ni being a woman in this Kenyan industry is very hard, very difficult. Kwanza wewe, etha wewe kamũkamba kailio nesa. Ĩĩ, kamũkamba kailio nesa. Ve mũkamba ũilye naĩ, by the way. Ve mũkamba ũilye naĩ. Ve kamũkamba kailio nesa, you are out there, we are seeing you, we are watching you. Ũyĩthĩa there's this time that you will need help, of course. There's this time that Alma, mimi kama Alma, nĩngwĩtha ndienda, nĩngwĩtha ndikũneed we taku we. You need the kwa show yaku nĩkenda ũndetheesye andũ mamanye and stuff like that. And unapata ndio unisaidie, You ask for a lot of things that are very unnecessary. So unapata it's, if I'm not a brand by myself and I'm trying to grow, na nĩngwĩtha ndienda nĩthe vaya ũlũ, the moment I want to do that, there's people, and most, like, sadly, but most of the people wenye wako kwa industry yetu ni wanaume wenye wako kwa hizi streets. You understand me? Yeah. Most of them, they are men. So it's difficult when a man asks me to give them something in return of their help. Yeah. That's also, like, another very, like, big, sad truth. And it's, like, one of the biggest challenges for me personally. Wait. Inye, yu mwene nye. Yes, yes. 'Cause I don't understand why I need to do this so that you can help me. Nũkũmbelewa. So while advice to the upcoming women ni kugumu. Yani, ndũsonengane advice ya mũthemba ũsu. Tafadhali, Alma, ndũsonengane advice ya mũthemba ũsu ya kũtavya mũndũ ni kugumu. Ndi mavitha, na yu ni, na yu na nĩw'o ĩ. It's the truth. Lakini ndiwa mũsũngũ akwasya, "You scratch my back, I scratch yours." So, isu ni some of the challenges. Those are some of the challenges that mimi mwenyewe nimeface. Na yu we wakomana na challenges ya mũthemba ũsu, ũsi handle ata? Let's start with the friends looking at this as competition. Yes. So mimi, honestly, I can't force people to assist me. I can't force people to help me. So when it gets to that point where I feel like you're being jealous or you're looking at me as your competition and you don't want to help, I am your competition, nitakuacha tu. Nĩkanaona kue, ngathũkũma ona ngeka syĩndũ syakwa nĩ nyoka, so that I'll prove to you that I am not your competition, and if I need to get up there, I will get up there without your help. Na challenges ingĩ? Challenges ingĩ, honestly, I've not found a solution to it, if I'm being very honest. Aũme nĩ ala amwe. Na ti ũvongo. But me, I'll just say work hard. You as yourself, whatever you are doing, just put effort. Penye tu uko, Mungu anakuanga akiona. Mungu anakuanga akiwatch na halalangi. Wow. Ĩsu nĩ message ya mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu. By the way, nĩwatũgusĩa some of the challenges ila ũkomanaa nasyo katika industry ĩno ya entertainment. By the way, Shoko yatwĩka serious. Amwe, by the way, ni kugumu. Ni kugumu. Amwe ni kugumu, eh? Lakini no mpaka twĩtie vinya nĩkenda wĩse kwĩthĩa. Mpaka twĩkie vinya nĩkenda wĩse kwĩthĩa, by the way, tũkũnĩte o maũndũ onesa. Na yu mũndũ wĩthĩa akwenda ũmũsupport, by the way, Alma. Nũndũ ve mũndũ maybe ũtonya kwĩthĩa na, ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa na talent. Na no kũfeel e need o mũndũ genuine ũtonya ũmũsupport. Maybe mũndũ ũsu atonya kũreach ata. Na no we willing kũmasupport. Nye ni willing kusupport anyone mwenye anataka kusaidiwa, but nitakusaidia pale nitaweza. Pale siwezi, sitakusaidia. No, twĩ vamwe. Twĩ vamwe, twĩ vamwe, twende. Twĩ vamwe. Yeah, so wherever I can help you, I will help you. If you need to know what equipments you need for content creation, if you need to know how the industry is like, if you need to know, like, zile tu basic information zenye mimi ninaweza kusaidia, nitakusaidia. We wamanyie ata no ũtonye kũlika, no ũtonye kũact? Nũndũ wĩ mũseo mũno katika acting. It's inside me. It's inside me. Na namanyie ata. I started acting when I was 4 years old. So I feel like hizo compliments zote kutoka nikiwa mdogo haziwezi kuwa zilikuwa za uongo. Siesa kwetha syaĩ sya ũvongo, that I know how to act and all that. And kama singekuwa najua kuact, hawangenichukua kwa hizo show zao. Naelewa. Nikiwa shule singechukuliwa kwa drama kama, like, the main actor and stuff. Nikiwa nafanya TikTok zangu, nikifanya acting content, watu wanaipenda, inapata so much engagement and so much love. Ingekuwa sijui kuact, hawangekuwa wanailike. Unajua? So it's something that is inside me, na nini, say that I know and I can do it. Lakini pia support ya asyai ni very important, no? Yeah, of course. There's a time msyai waku akusupport ye mũno. Lakini no kama na maybe na upcoming artists, ũkwĩthĩa mena, nĩme discourage wa mũno nĩ parents, friends, ũkwĩsa kwĩthĩa yani, isu nĩ challenge. By the way, isu nĩ challenge. Isu nĩ challenge ithĩtwe upcoming artist maikomana nasyo. Maybe ũtonya ku advise parents ata kana our elderly people ala maybe methaa mũtu discourage. Kuna mtu alikuwa ameni text Instagram just, I think yesterday, maimbia that wanataka kuingia content creation. They have so many good ideas, 'cause alinielezea so much good ideas, so much great content. Enda kuambia YouTube channel. Hiyo content hata sijasikia Mkenya yoyote ameifanya. So, like, it's great content. Lakini yu amenyang'anywa simu na mzazi wake na mama yake, amenyang'anywa laptop, amenyang'anywa vitu, yani vitu zote tu za content creation. The parent is like, "No, that is not the way to go. You have to go to school, you have to do this." Apparently amemaliza shule, but mzazi wake anataka tu akae. Unaelewa? So me, what I can tell parents, be like my mother. Be like my mother. My mother listened to me. Okay, at first she was not okay. African parents wanakwanga tu hivyo. Waafrika wanakwanga tu hivyo. Hawata kusupport mara ya kwanza. They will not, absolutely not. If it's not studies, if it's not education, wanaonanga hapana. Hiyo haitasaidia. Lakini be like my mother, parents out there. Ĩthukĩĩsyai syana syenyu. Look at your child, observe your child, whatever they like doing. Don't force them to go in a direction that they don't want to go. Let them go in the direction that they personally want to go. Because at the end of the day, you don't want your child to blame you for their life. You see, a very good friend of mine waendie katika campus. Na iwesa kwĩthĩa course ĩla wendaa kwĩka tiyo msyai wake. Actually, the wendaa eke course isu. So kĩla wekie, amwĩie, "Sawa, mzee, wenda nĩke engineering, eka nĩke engineering." Eka engineering, amina akwata degree, amwete, amwe nao, wambĩie nĩke engineering, ineka engineering degree ti ĩno. Yes. Kana nĩsyoke nĩngasome kĩndũ kĩla nenda. Na asyoka na athi asomea kĩndũ kĩla wendaa. So, isu imaanisha ve asyai mendaa saa ingĩ kwĩkala ta me control syana syoo, ũkwĩsa kwĩthĩa kana kena passion, kana ke talented kwĩka kĩndũ fulani. Lakini ũkwĩsa kwĩthĩa katika hii process yu, mũsyai wake e against it completely. Completely, yeah. Completely. Na pia isu ithaa some of the things ila si demoralize ya mũndũ, ũkesa kwĩthĩa nũkwĩw'a aboeka. Tiwo? So, apart from maũndũ ano wĩka, ve na job ingĩ wĩthaa wĩ mwandĩke? Kana ve na job ingĩ wĩka? Side hustle? Are you serious? No, inye ũmbene vao. Yeah. Na ũmake mbesa isu syonthe? For real, for real. No, no. Let me tell Alma, you're making some good money. Making, yeah, making it and having money is not at, it's not about being employed. Na ndwĩna sponsor. Nilikwambia ni strategy. Na ndwĩna sponsor. Ndina, hii? Au mapa yuende? Sponsor. Tafadhali. I don't believe in sponsors. Ve mũndũ wa kũsponsor, ve mũndũ wa kwĩa, inaona talent nthĩnĩ waku, kwoka nĩ kũsponsor. Aye. Mashabiki maitũ, tafadhali, etha nĩ ndwambĩĩsye kwina, kana etha wĩ vaya, by the way, wĩsĩ story isu yonthe, story isu yonthe yauma tũneenea unemployment ila syĩthĩĩtwe kũno katika nthĩ itũ ya Kenya. Na twĩona andũ aingĩ makwasya, "Ĩ, Kenya kwĩna wĩa, Kenya kwĩna kyaũ, Kenya kwĩna kyaũ." Yet, you new people mwende no make a lot of money. Na twĩ o Kenya, same Kenya. Twĩ o the same, same Kenya. Na kwanza twĩ Wakamba. Ma kuma kuya. Tito kĩtumi nakwĩa ĩ, nĩ strategy. You see what works for yourself. What works for you. You are the only one who will always know what works for you. So whatever that works for you, do that. Shabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu, na Alma Mũtheu, by the way, nĩ content creator. Tafadhali, nĩmwĩie semba vaya katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu, by the way. Tafadhali tu subscribe, tu subscribe. Na pia wĩthukĩĩsya videos ila ũmwĩkĩte vau, by the way. Videos ila ũmwĩkĩte vau nĩ videos imwe syĩna ũtanu mwingĩ mũtheu, by the way. So tafadhali, etha wĩna tũ stress twaku kana nũkwĩw'a ve mũndũ kũkoseie na nũkwenda ũtheka, nenda ũlike katika channel ya mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ o nesa. So Alma, tuendee na ũminũkĩlĩlya. Tuendee na ũminũkĩlĩlya. Nĩwonete Akamba aingĩ mũno me katika industry, katika entertainment industry, twĩna andũ me katika gospel industry, secular industry. Waile, wĩona mbaĩ ya Mũkamba in the next, twasye, okay, wĩona industry ili ata ya Ũkambanĩ, kangũkũlye? Basically, like, wĩona progress ili ata watu compare na the other tribes ala mena content? Akamba nĩ andũ mendete kwĩtũma ama kujituma, na Wakamba wanakuanga very hardworking. I don't know if you know that. I know. You know, Wakamba are very hardworking people, and naweza sema if we continue like that, tutakuwa mbali in the next period of time that tumesema. No support ya entertainment ya Ũkambanĩ? Kusupport in this way. Twasye kwĩna function yĩ kũndũ ya mũndũ kwĩtwa Tom Daktari na Sammy Kioko. Nũndũ nĩmethĩĩtwe na show ĩsu yo ya wa mũsyĩ. By the way, ndiakuona show ĩsu. Does it mean ndũ support? Yeah, it doesn't mean siwa support. What does it mean? Kana no, wĩsĩ pia, ũkwĩ wĩthaa mũndũ busy, wĩthaa mũndũ busy pia, no ngwelewa, maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ, yes, sikatai, but ufai kusema maũndũ nĩ maingĩ in supporting your own people, yeah? So, kukosa kuniona kwa hiyo show imaanishi I'm not supporting them. Maybe I watch it on TV. Maybe I watch the local content on television. Yeah. Mashabiki maitũ, tuende na ũminũkĩlĩlya mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu, by the way, na Alma Mũtheu nĩmũtavisye nĩ Mũkamba, by the way. Wĩsĩ andũ aingĩ mamona kwĩa katika social media, yani, mũng'arĩte, by the way, masasya, ai, ai, ai. Ũsu ndesa kwĩtha Mũkamba. Lakini ũmũnthĩ nĩmeka, Maamini. Nĩmaamini wĩ Maĩkĩĩa. Mũkamba, by the way. Nĩmaĩkĩĩa wĩ Mũkamba wa vandũ vetawa Wamunyu. So, Alma, tuende na ũminũkĩlĩlya. Apart from challenges ino syĩ katika industry, ũmũnthĩ wakwata opportunity, wakwata opportunity ũkainvitiwa nĩ mũndũ ũthi wa perform katika nini yake, katika event. Card rate yaku ĩthaa mbesa siana ata? Mũndũ ũkũinvite mũthũkũme nake. Rate card yaku. It depends anani-invite tufanye kazi gani. Twasye nĩwa invitiwa show fulani, ta ĩsu ya wa mũsyĩ, ũthi ĩla ĩtawa special appearance. Kana mũndũ wĩthaa kwenda ũthi katika function yake. Iwe si function. Isu nimeosa ta hosting. Hiyo nitaichukua kama hosting, si ndio? Yeah. Yeah, I will take it as hosting. So, mi mtu akiniita kwa function yake to host, I charge 30,000. 30. No matter, like, where they are located. Yes. Yeah. Lakini nũndũ Akamba, nũndũ ithyĩ twĩ Akamba, no ũtũpunguzie vanini. Nũndũ wĩsĩ, by the way, ve mũndũ ũkũkũnĩa simu after this interview. Ĩĩ, ayenda mũthũkũme. Na nũkũkwĩa nesa ki, nosa namba yaku katika show ya Ekai Tũneene. Tafadhali, nenda no windethesye na namba ĩsu yaku, ikenda wĩse kwĩthĩa itwa mpini vaya katika screen, ikenda wĩse kwĩthĩa 07 nĩmakũkũnĩa 07 03 593 429. 429. Yes. 0703 593 429. Yeah. Tafadhali, producer, nĩenda wĩmbĩkĩe namba ĩsu. Nipini hiyo namba kwa nini? Kwa social media, tafadhali. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa, by the way, nĩwakũnĩwa simũ, na andũ ala mekũkũnĩa simũ, wĩse kwĩthĩa maybe no mwathũkũma mo. Nimeshukuru. Yes. So, ũtonya ũtavya ma upcoming artist ata kana andũ ala upcoming ndeto yaku ya ũimathokya katika industry? Nĩmeaĩ ma work hard a lot, Yeah. Stay consistent, do what you have to do. If you feel like you can do that, do that. Don't do anything to please anyone. Be yourself, be real, pray to God. Amen. Mashabiki maitũ, ĩsu nĩ message kana nĩ ũtũmani mũseo wa mũndũ wa kuma vala ve mũndũ wĩtawa Alma Mũtheu. Na by the way, Alma Mũtheu nĩwe wĩ mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. Tafadhali walika katika social media accounts, by the way, nũmwĩthĩa vau, katika YouTube etawa Alma Mũtheu, wathi katika social media accounts yake, Facebook etawa Alma Mũtheu Official, katika Instagram, katika Twitter, katika Instagram, Twitter, TikTok. TikTok, etawa Alma Mũtheu. Twĩthe twĩatĩanĩa vau, by the way, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũkũlya makũlyo. Na tafadhali, by the way, mũketha vena mũkũlyo mũkwenda mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu amũsũngĩe, tafadhali, no mũtũandĩkĩe katika comment section, tũmũmanze nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, tavya andũ ma Wamunyu the last word. Andũ ma Wamunyu ve ũmwe ũlikile vau kweli. Tafadhali, ĩndĩ andũ ma Wamunyu, andũ ma, we Kevin Mulei, kwenyu nĩ kũ? Kwenyu nĩ kũ? Mekũ. Matonya kwĩtha vano, DJ Lebs yambĩa wa Wamunyu, ĩndĩ. Lebs. DJ Lebs. Lebs ti wa Wamunyu, eh? Aye. Joyce Moses, we kwenyu ĩndĩ. Kevin Mulei, Eunice Ndumi, yes, yetinia Mũtheu sana, no imwe ya tũmanthane. No ũsu. Eunice Ndumi. Eunice Ndumi nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai. Ĩtũkwenda collab. Asi, mwe okay. Eunice Ndumi. Eunice Ndumi, I will DM her. Vaya katika namba ĩsu ya mũndũ ũkwĩtwa Mũtheu, tafadhali, thi ũmũneenie vau kenda wĩse kwĩthĩa nĩmweka collab. Yeah, waambie watumie hiyo namba. Matũmĩe namba ĩsu. Yes. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa matũmĩe namba ĩsu. Collab. Yeah. By the way, wavindĩsya kwina mũthenya ona ũmwe? Kweli? Nishaifikiria by the way. Kwina mbathi syĩva? Mpaka, Gospel kana secular? O vau katikati. Ti gospel na ti secular. Love songs. Let's say love songs, yeah. Yeah. Hata nilikuwa niende studio. Na kwaendi ata, by the way, kwaendi ata? Ona ndiĩsĩ. Lakini no ũlike studio, tuo? We? After this. We wambĩthukĩĩsya ũnileta mũndũ ũtonya kwina. Wĩlea kwina nĩkĩ? Okay, sawa, nitaingia. Kwina nĩkĩ na Eunice Ndumi nĩwetia collab? Hey. Aya, basi. Nĩmetia collab vano, by the way. Tafadhali, nĩtũkwenda kuona nini? Nĩwĩsĩla dance style ya Kikamba. Ila ya Ukambani. Ndio Mukamba, etha nĩwĩsĩ dance style ĩsu. Tafadhali, etha nĩwĩsĩ dance style ĩsu, nĩkũ wĩkũlya. Nĩ ĩva ĩsu? Ĩla ya nini, ya mao. Mao. Oh. As long as nĩwĩsĩ ĩsu, you are qualified. Yes. Yeah, I know. So, mi ni Mkamba. Twĩlika studio, tũkũne kĩndũ vau benga. Na no. Alafu kuma vau, the rest is history. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa tuende no trend. Nĩ serious, by the way, mwesombo na kundi na mwikastuke. Twĩstuka. Mwĩthe mwĩsĩ na mũtavisye. Sawa, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu katika studios, by the way, na nĩwatũnenga kastori kake, kastori kena mũyo mũno. Na tafadhali, tafadhali, etha nũkwenda mũndũ ũkwĩtwa Alma, wĩse kwĩthĩa nĩmwathũkũma nake. Tafadhali, katika namba ĩsu wamũnenga vau, tafadhali, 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 etha wĩna any issue, nũkwenda amũ advice, kana nũkwenda aũtetheesye in one way or another, tafadhali, tũneenanie nake nĩwe kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Alma, tuendete Christmas. Na Christmas kĩthaa na maũndũ maingĩ. Christmas, twĩlĩtu twenũka, kana tũmwana twenũka, twendaa kwananga syana sya kũya ushago, kana siũthi, mauthi kwĩvundĩsya tabia nthũku, ũtonya nenga advice ĩva kũla kwĩ eĩtu? Eĩtu. Ũkwa maisha ano nĩ menyu. Si ndio? We ukijiachilia, Wewe ndio uta struggle na mtoto wako na mimba yako for 9 months. Patena mũndũ wa kũkwata kw'oko. I hope that is enough. Ĩsu nĩ ũtũmani kũla kwĩ eĩtu. Eĩtu. Tũtavye ũtũmani kũla kwĩ ana-a-asa taitũ. Ana-a-asa tenyu. Ana-a-asa tenyu. Mwekane na eĩtu, by the way. Na andũ menũka menũke mai makaye sikũkũ. Na mwisyoka Ilovi mwendee kũ hustle, please. Aya, ma wish Merry Christmas. Ma wish Merry Christmas, no tũvoya tũmine show. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Although Happy New Year iko karibu, lakini I'm wishing everybody happy festivities. Na makwĩsũvĩa. Na mũyĩsũvĩa mũno, na mũivoya Ngai. Tũkomane next year. Tũkomane next year. Yes, mashabiki maitũ. Ĩsu nĩ ũtũmani mũseo wa kuma kũla kwĩ mũndũ wĩtawa Alma Mũtheu, by the way. Na Alma Mũtheu nĩwe wĩ mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. So tafadhali, tafadhali, twĩthe twĩasya mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu katika social media handles, by the way, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũsupportĩte talent ya Ũkambanĩ mũno. Kwa ũmũnthĩ, by the way, twenda ũvika vau, nũndũ nĩwe producer wakwa aimbĩa masaa nĩ mathela. Tafadhali, tũkomane wa kelĩ, the same time, the same place. Wa kelĩ nũla nĩngũtavasya wa kelĩ mũtheu, by the way, na tũketha na jamaa fulani, by the way, mũtesĩ kana nĩ Mũkamba. So tafadhali, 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 twĩkale tũ subscribe ĩte nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũendee nesa kana tũkũnĩte maũndũ o nesa. So may God bless you, may God bless the Kamba Nation. Cheers.